Cube Radio. Salut, c'est Charles Dran avec l'équipe dans 5 minutes. On s'intéresse aux sciences, à l'histoire et à l'actualité. Aujourd'hui, on parle de New York, la grosse pomme, The Big Apple. Pourquoi ce nom? À travers le monde, plusieurs villes ont des surnoms. Généralement, ils sont assez faciles à décoder. Las Vegas est surnommé Sin City parce que c'est la ville du vice et du péché. On appelle Chicago Wind City parce que sa situation au bord du Grand Lac Michigan fait de Chicago une destination venteuse. Paris, ville lumière, première ville à installer un équipement d'éclairage public sous Louis XIV. Rome, la ville éternelle, faisait référence à sa grandeur et sa pérennité. Montréal, la ville aux 100 clochers, à cause de ses, multiples églises. Mais le surnom de New York, The Big Apple, la grosse pomme, c'est moins évident. D'où ça vient? En plus, les origines ont longtemps été assez floues et diverses, mais maintenant, on sait pourquoi on appelle New York The Big Apple. C'est prouvé. Voici Simone Fortin. L'origine du surnom a longtemps été mystérieuse. Pendant longtemps, on n'avait que des théories farfelues à se mettre sous la dent. L'une des plus populaires voulait que le surnom soit né d'un bordel à New York dirigé par une immigrante française du nom d'Evelyn. Selon l'histoire, Ève, de son surnom, faisait la promotion de son établissement en décrivant les femmes qui travaillaient pour elle comme des pommes irrésistibles, une référence à l'histoire biblique d'Adam et Ève, bien évidemment. Le bordel et les pommes d'Ève auraient gagné en popularité à un point où la ville aurait commencé à être appelée la grosse pomme. Cette histoire rocambolesque a depuis été prouvée comme étant fausse. La vérité, bien plus intéressante que la fiction, a été découverte par deux historiens à la fin des années 90, soit Barry Popick et Gerald Cohen de la Missouri University of Science and Technology. Selon Popick et Cohen, la première mention de la grosse pomme en lien avec la ville de New York daterait de 1909 dans le livre The Wayfarer in New York par Edward S. Martin. En comparant New York à d'autres villes américaines, l'auteur a écrit « La plus grosse pomme reçoit toujours plus de sève », impliquant qu'une plus grosse ville ou une métropole plus peuplée reçoit toujours plus de ressources et de main-d'œuvre. Martin n'a donc pas donné le surnom, mais il semble être le premier à avoir comparé New York à une grosse pomme. C'est ensuite dans les années 20 que l'expression est à nouveau utilisée par le journaliste sportif John J. Fitzgerald qui couvrait les courses de chevaux pour le New York Morning Telegraph. Celle-ci était un événement prisé par la haute société et New York était reconnue comme étant la ville avec les plus beaux champs de course, mais aussi celle qui offrait les plus gros prix au cheval et aux jockeys gagnants. Dans un article publié le 3 mai 1921, Fitzgerald a décrit ces prix comme étant « la grosse pomme ». Et à partir de ce moment-là, l'expression a commencé à être utilisée par plusieurs pour décrire la crème de la crème ou encore quelque chose de désirable. Quelques années plus tard, en 1924, Fitzgerald a publié un autre article dans lequel il dit que la seule grosse pomme, c'est la ville de New York, officialisant ainsi le surnom. En fait, Fitzgerald a popularisé l'expression, mais il ne l'a pas inventée. Le journaliste a entendu New York décrite comme étant la grosse pomme pour la première fois par deux garçons d'écurie afro-américains qui travaillaient sur les champs de course de la Nouvelle-Orléans. Ceux-ci avaient expliqué à Fitzgerald qu'ils rêvaient de se rendre avec leurs chevaux jusqu'aux courses de la Big Apple, New York. Fitzgerald a raconté cette anecdote dans son article de 1924, Around the Big Apple. Ce que l'histoire ne dit pas, c'est qu'il a été découvert plus tard que c'est en fait dans un journal afro-américain, le Chicago Defender, que le surnom a été utilisé dans ce contexte pour la première fois. Le journaliste Ragtime Billy Tucker a surnommé New York la grosse pomme en septembre 1922, 2 ans avant Fitzgerald. Dans les années 30 et 40, le surnom est devenu très populaire, surtout chez les musiciens de jazz de New York. Là où l'expression avait été utilisée par le passé pour décrire quelque chose d'important, durant ces décennies, le public la reconnaissait seulement comme étant un surnom pour New York. Puis graduellement, le surnom a disparu et à partir des années 50, l'expression était considérée comme désuète. En 1970, la réputation de New York avait pris un coup. La ville était considérée comme sale et dangereuse.
Dans un effort pour redorer l'image et ramener les touristes, une compagnie de marketing a dépoussiéré le surnom « La Grosse Pomme ». L'idée était de rappeler aux gens une belle période de la ville où la culture était florissante. S'ensuivit une campagne de pub à l'échelle nationale où la belle grosse pomme rouge et juteuse était utilisée comme logo et cela a fonctionné. Aujourd'hui, ce surnom est reconnu par pratiquement tous. La pomme est encore largement utilisée pour évoquer la ville. C'est devenu un symbole fort, presque indélébile. Oui, mais je sais pas jusqu'à quel point ça va durer. Hein. Il y a une autre pomme qui sert de logo et qui a dépassé celui de la ville de New York dans l'imaginaire actuel des gens. Ici aussi, beaucoup grâce à des campagnes de marketing, disons, soutenues. Mais c'est vrai que, pour moi en tout cas, la pomme de New York, elle a quelque chose de plus rouge, de plus croquant, plus sucré qu'un téléphone. Merci Simone Fortin, c'était en 5 minutes.